Baengh orn nyei mienh muoz doic aengx duqv buangh loh. Iu-Mienh Fun Channel zorqv yieqv taux zungv mienh muoz doic. Baengh orn yiem longx nyei, ih hnoi daaih taux jiex ndoqv daaih loh. Yiem 2023, dangh hnoi daaih maaih mbiauz mienh muoz doic. Ih mbuo daaih naaiv, zorqv diuh gaam cuotv ndaangc. Zorqv dangh gaeng cuotv, hnengx jienv deix ga'naaiv. Mbuo naaiv nyungc haih muoz doic. Caux jienv mbuo mingh mangc gaax buatc duqv mbiauz mv duqv mienh muoz doic. Ih hnoi naaiv daauh hnoi dingc ga'cien naaiv, njiec ndau naaiv mv deix daaih ndaangc aqv. Aa yo, mienh muoz doic, mbatc mbiauz loh. Mv deix daaih ndaangc aqv, yie mbuo nqa'haav daaih. Mangc gaax naaiv deix, mangc gaax ninh mbatc duqv fai mv duqv. Yiem naaiv Sacramento nyei ndoqv hlen. Saaix daaih daaih jangx doz laqv. Mbuo nduov baa naaiv yiuc saaix. Zero, zero doz mbong. Mangc gaax. Mopv maaiz. Oc, hnangv naaiv. Ok, mienh muoz. Aav dangh nqemh mbuo mbatc duqv mbiauz mv duqv mienh muoz doic. Caux jienv mbuo mingh mangc gaax oc. Hnangv nor ndaangc loh. Zorng mbenc mbatc mbiauz loh. Buonc mbuo aqv. Mbatc dangh gaeng loh ga'naaiv. Gaeng hnangv nor oc, biungh biungh nyei naaiv oc. Kuaix dangh gaeng nor naaiv. Zoi loh. Mangc gaax mbatc mbiauz mienh nor. Maaih biei laanh, biaa laanh, biei biaa dauh. Dangx wuov ndoqv naaiv, mienh buangv longc wuov ndoqv lorqc. Wuom hlo deix hnoi. Naaiv Sacramento ndoqv. Mv duqv naaic zoi go mangc gaax ga'daaih. Zoi yiem mangc gaax. Mbiauz nyanc fai mv nyanc. Zoi njiec mingh. Zoi njiec huaav ndoqv mingh mangc gaax. Mangc naaiv mienh mbatc mbiauz haaix nor. Gorngv mbiauz, mbiauz deix naaic haah. Hiuv jienv dangh mangc gaax maah. Hiuv jienv dangh mangc gaax maah. Zorqv zuqc mbiauz nzuih nyei haah. Mbiauz nyanc diuc daaih mbuo nyanc norqc. Muoz-doic naaiv, nyanc norqc aqv. Haaix ndoqv nziaauc. Nyanc hnyangx-zaang. Maaih dauh taux daaih. Norqc guiev. Zanc ndoqv nyanc ga'naaiv mienh muoz-doic. Zorqv mbu'ginh waac. Kaqv, kaqv, kaqv. Ginh nongh. Kuv nyei. Mv gaengh buatc dongz, yie mbuo zungv zueiz ndaangc lauh haic, mv gaengh buatc dongz. Nyanc hnaangx lorqc meih. Nyanc hnaangx aqv. Taux ndoqv daaih zorqv diuc zoi jienv nyanc hnaangx aqv. Dingc maiv ziex daaih bueix njormh aqv. Haaix ndau aac? Zoi go deix mv korngh lorqc. Njiec ndau zoi ndau duqv nyei. Buonv hnaangx maanc mbatc ga'duqv mv duqv. Miev camv nyei lorqc, mv baac mbuo tor njiec naaiv hnangv nor. Naaiv njiec naaiv maaih mbuo muoz daaih janx jauv loh. Njiec daaih zoi jienv nor nyei taux nyei mbu'ndongx qangx. Haaix? Mbuo naaiv ndaangc loh mienh muoz-doic. Dengh gaax mbatc duqv mbiauz duqv oc. Buatc janx mbatc gau janx biaux nyei, ninh gauh wuom ndiangv haic nor, buatc ninh biaux nyei. Mv deix taux nduov dauh daaih. Dangh gaax mbatc duqv duqv maiv mienh muoz-doic. Yie gorngv mbuox meih, dingh nitv deix yuonh deix. Suiv taux naaiv deix lo mienh muoz-doic, gauh suiv daaih norm dorngx naaiv. Suiv taux naaiv ninh mbuo ndau zorngh mbienc mbatc mbiauz nor. Daaih suiv naaiv hauv nyungc tong lomh nor. Aniv ok yie. Daaih naaiv mbuo bueix ndau ziqv ga'naaiv nyanc nyei. Mbuo bueix yie mv bueix niaa. Wuov daaih naaiv, torngx gan daaih mbatc gaax duqv mbiauz mv duqv mienh muoz-doic, ciev dingh ndau guaax aqv. Mv bieqc lomc njiec ndoqv. Caux jienv mbuo mingh mangc gaax jienv mbuo mbatc duqv mbiauz mv duqv mienh muoz-doic. Mv jiex ndau kamx. Daaih zorqv naaiv ga'naaiv. Mbuo mbatc mbiauz. Mbatc mbiauz. Zoix yangh gaax duqv fai mv duqv. Ok, mienh muoz-doic, naaiv yie mbatc dangh mbiauz oc. Dangh buangh gaax mbatc duqv mbiauz mv duqv oc. Bungx nzoih diux deix lorz mienh muoz-doic mangc gaax. Ga'naaiv ndui-ndui, douc buov nzoih. Taux naaiv daaih zueiz jienv zuov. Wuov ndiev kang laaic gorngv maiv mbiauz. Daaih mbiauz naaiv mv jiex buangv nzengc ndoqv naaiv. Daaih taux daaih zoi duqv diux zoi jienv daaih nyanc naaiv nor. Zoi njiec mv nyanc. Mbuo kuv hauv kitv nor daaih lorqc. Yaac bun nyei kitv mbuo mborqc ninh nyei baav o tov nor. Naaiv norm dorng ndaaiv. Mbatc ni จักโมงได้ 12 โมงเหรอ 2 โมง 36 คนละ 2 โมง 1 โมง ค่อยๆ ไปเนาะ Daaih hnangv mbuo hnamv wuov mienh muoz-doic. Wuov biauv hnamv naaiv daaih taux naaiv zoi njiec naaiv mbiauz nyanc lorqc. Taux zoi jienv m'zing mbuo nziepv, mbuo nziepv ndau mangc diuc hnangv mv buatc mbiauz nyanc. Hnangv nor gaav kuh yiem ndaauv hieh naaiv. Ga'maah naaiv. Mbatc mbiauz mienh naaiv. Norm naaiv maaih buov ga'zieqc nyei naaiv. Ih zanc laanh duqv nyei lorqc, mbuo mborqv duqv hingh nyei. Daaih, เอาไฟมาจุดนี่ จุดให้มันนั่น เผาแล้วก็โอเคเลยเนาะ Ok, mienh muoz-doic, caux jienv mbuo mingh gaax daaih mbatc duqv mbiauz duqv maaih ih zanc naaiv dorng zueiz jienv naaiv zuov mbiauz. Mangc gaax deix mienh, deix mienh naaiv ndiev biauv mv yiem daaih taux naaiv aqv. Zueiz yiem naaiv gorngv gouv naaiv. Mienh muoz, naaiv da'faanh diqc gan mangc ndiev diqc gan dueiv wuov nzauh yaac mv nzauh, yaac mv benx hnyouv aqv. Auv guangc nzengc yaac mv gunv naaiv mangc jienv wuov ndiev. Hitv deix diqc gan dueiv dongz baac auv-jueiv mingh go. Auv-jueiv yaac bun yangh hiuv oc. Naaiv zueiz jienv jiex naaiv zuov wuov, zuov mbiauz. Mbiauz yaac mv buatc nyanc diux. Namx nyei muoz-doic, namx nyei naaiv. Ndongc i yiemc muoz lorqc, mv zuqc ndongc camv yiemc. Mbiauz mv nyanc diux. Yie mbuo naaiv zuov mbiauz. Yie daaih pan doqc, mbuo mbatc mbiauz wuov jiex wuov, meih nziex buov mbiauz wuov. Haaix pan daaih mangc, Gapv daaih loh, mbuo nyanc mbiauz loh, gapv daaih loh, mbiauz zuoqc daaih loh. Dongh jiex wuov norm dorngx maaih duqv. Maaih nyei lorqc, mv baac mv maaih ninh naaiv buov mbiauz bun mbuo nyanc. Yie maaih. Mangc yiem YouTube mv maaih naaiv. YouTube dapv duqv camv daaih lorqc. Yiem ninh wuov maaih biei biaa, biei biaa kang lorqc. Naaiv dongh jiex ninh hemx meih, geh meih ziqv buatc ndoih tiuv ninh orv wuov. Norm naaic daaih hnyouv ga'naaiv, Yietc nzunc yaac mv dongz mienh muoz-doic. Gorngv gouv lorqc. Meih njiec gorngv heuc ninh dongh nauz meih mv dungx nimc orv nyanc nzengc oc. Liouh deix jienv ndorm fungx hnaangx oc. Meih hnaangx yie gaav nqanx nyanc liuz mv baac yie liouh jienv nyei jienv ndorm jaav meih buov ga'borngx dongh aqv. Deix yie mv buatc. Mbuo mv buatc lorqc deix naaic. Yie duqv bungx bieqc wuov, yie duqv bungx bieqc YouTube mingh daaih YouTube lorz mv buatc. Ninh deix zoux njormh mingh lorqc, goiv zoux zorqv ninh orv zorqv nzengc mingh lorqc. Muangx ninh mbuo gorngv gouv. Mangc duqv maaih dauh mbaac mbiauz. Zouv lai nyanc mienh muoz-doic mangc gaax zouv hiuv lai. Bun mbuo. Mbuo meih haaix mingh gaeqv jienv naaiv. Zouv hiuv lai. Yu naaiv gaeqv ndau daaih orqc. Naaic haaix nyungc ga'naaiv ga'daaih naaic wuov lai, lai haaix nyungc naaic. Dungz mbungv, lai, lai biangh. Wuov hietc lai, hietc lai gaeqv ndau daaih zouv lai nyanc mienh muoz-doic. Yie mbuo daaih gaax mbatc mv duqv njaaux yie mbuo zouv. Zoux ga'naaiv nyanc nyei naaiv lomc naaiv, naaiv jauv ndoqc hlen naaiv. Naaiv la'batc biouv aqv, la'batc biangh, la'batc biangh, mienh muoz-doic hietv la'batc oc. Huaav, huaav bung huaav baeqc deix wuov. Yie mbuo taux naaiv daaih zouv ga'naaiv nyanc loh, mienh muoz-doic. Ga'naaiv. Yie mbuo zouv ga'naaiv nyanc, yie mbuo daaih naaiv nyanc hnaangx. Yie mbuo zouv zuoqc daaih mangc gaax haaix nor. Wuov jienv douz naaiv. Meih za'gengh mv dorh ndie baeng wuov deix ga'naaiv bun ninh. Mingh yangh yangh douz naaic ndie longx deix nyei. Nyanc nyanc, meih za'gengh daaih naaiv zouv daaih mborqv daaih uix mbaah. Mborqv daaih zotv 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 daaih ninh. Mv baac meih dingh camv hnoi deix meih mingh mingh maaih maanc maanc yangh mangc gaax. Meih mv duqv dingh. Daaih mangc gaax yie mbuo zouv dangh gaax haaix nor. Yie mbuo zouv ga'naaiv nyanc oc. Mbuo naaiv ndaangc aqv. มาเด้อ มาเด้อ nyanc hnaangx loh mienh muoz-doic, มากินข้าว. Jangx wuov yie mbuo, jangx mbuo wuov deix duqv naaiv, mv deix naaiv การแสดง. Yu, naaiv nyungc ga'naaiv naaiv. Norqc naaiv, norqc jien. Naaiv hmuangx zoux daaih naaiv, hnyangx norqc daaih. Daaih nyanc hnaangx loh, mienh muoz-doic naaiv. Kuv nyei. Nyanc hnaangx zangx jangx nyanc gaax mv nzengc. Kuv nyei. Mbuo oix zuqc mingh daav lomc. Mv zuqc naaiv nyanc liuz naaiv. Gapv nzuih hnangv. Kuv nyei mienh muoz-doic, mv deix naaiv wuov, naaiv lomh ndie naaiv mv zuqc fuqv wuom, mv zuqc fuqv buix. Meih nyanc meih naaic. Duqv dengx duqv nyanc. Duqv nyanc hnangv. Zaang. Mv deix orqc siqv. Nyanc nyei camv maah. Nyanc zaang. Mv hiuv nyungc naaiv nyanc duqv nyei oc naaiv. Norm maeng. Nyanc zaang. Zaang maaih gin maiv? Mbuo mingh tie lekv bueix jienv mba'biaux. Mbiauz. Nyanc jiex lomh nyei mbiauz. Mbiauz. Jiex lomh nyei mbiauz. Mingh buonv mbopv naaic duqv mv deix, mbopv, mbopv. Naaiv mbiauz daaih naaiv. Da'luv faaux gorngv mv baac, faaux gorngv mv duqv, faaux nzunc wuov mv duqv. Kuv nyei, kuv nyei, mv deix mbiauz nyei. Deix mbiauz kuv nyei. Deix mbiauz kuv. Mbiauz. Gaux, mbuo daaih mbuo naaiv nzaangc loh. Mbuo duqv caux mbuo nyanc mbuo ganh i dauh hnangv. Naaiv deix mbiauz zungx aqv. Mbuo naaiv ndaangc loh. Kuv nyei oc, mv mbiauz aqv. Mbuo naaiv loh. Zungx mbuo daaih kuv gau mv buatc. Mangc gaax mba'biauz mienh maah, hnangv naaiv. Zueiz jienv naaiv naaiv, yietc dauh mbiauz mv duqv. Mv duqv dauh mbiauz. Mv hnangv bih lomc oc. Yiem naaiv mv duqv yietc dauh. Naaiv jiex nyei dorngx naaiv mv bieqc lomc yaac maiv hnyouv lorz. Congx hliouh hliouh njang. Mbuo da'bung naaiv, faaux mbong duqv njiec ndoqv naaiv, mv duqv yietc gan gaax yietc i buo biei biaa juqv diuh diuh gan. Jienv deix mbiauz maux gamv fungc yietc dangh yaac mv hnomv yie mbuo diuc. Ih hnyangx naaiv daauh nzunc mbatc mbiauz hnangv. Mv duqv nyanc nor mienh muoz-doic. Ga'naaiv diuh gan lorngx daaih naaiv. Mingh mbatc naaiv ba'ndoqv nqorngv hlo mingh lorz dorngx. Mingh haaix mbatc ba'ndoqv biauv hlo, nqorngv hlo aqv. Hnoi mbuo mbatc wuov, mbuo mbiauz sopv ni, qiex maengx douc ni. Maaih nyei lorqc. Hnangv naaic mv duqv lorqc, mbuo mingh naaic mbatc aqv, mbatc mbiauz sopv, mbiauz ba'ndoqv. Ih hnoi mingh haaix loh, ih hnoi yiem ndiangv hmuangx nzuonx lorqc. Diuh nzunc mbuo, diuh nzunc mingh naaic faaux. Haaix nor mingh mbatc. Yie zungv gorngv mbuo jiex lauv, diuh hnoi mbuo mingh liuz hungh mor mangc gaax. Wuov, maaih jorm nyei nor. Ih hnoi naaiv muangx daaih sekv dingc loh. Daaih njormh dengh hatv. Dangh nqa'haav mbuo ziux jieqv maiv duqv njormh njormh hiuv. Hnangv nor zoux ih hnoi. Njormh. Mbiauz nyanc. Mbuo ziux jieqv dangh gaax mbuo njormh mienh mv hiuv. Gorngv mbuo mv dangh mbuo ziux jieqv nor njormh mienh buatc. Yie daaih zoi nzunc diuc hnangv. Yie daaih mv zuqc binc zoi. Dangh gaax nor njormh mienh mv buatc mbuo wuov. Jienv mingh gaax hitv deix. Maiv dauh njormh nor zorqv mbuo ziux jieqv dangh jienv. Deix gaax mbatc duqv mbiauz mv duqv maah. Dangh mbuo ziouc jieqv jaax laaic duqv ndau wuov mv njormh oc. Mbuo njormh lauh mv baac janx maiv doic zorqv mbuo ga'naaiv. Njaanh nor duqv gorngv mbuo buatc ninh mbuo, mbuo heuc nor. O, naaic tengx duqv nyei lorqc, mbuo dangh jienv mbuo ziouc jieqv liuz mbuo njormh mv baac janx hiuv duqv mbuo. Haaix dauh baac yie haaix norm deic-bung baac dangh mbuo ziouc jieqv nor. Tengx duqv nyei. Maiv doic ninh mbuo ga'naaiv. Laaic mbuo njormh lauh mv baac laaic duqv mbuo mv gaengh njormh oc. Ga'naaiv bungx jienv douz naaiv, buov buov douz naaiv muoz-doic. Mbuo naaiv ndaangc mienh muoz-doic, dengh ga'naaiv mbuo mbatc duqv mbiauz mv duqv. Mbatc mv duqv mbiauz, mienh muoz-doic, siou diuh nzuonx loh. Yie daaih mv mbatc mbiauz oc, mienh muoz. Yie daaih mbuo ziouc jieqv dangh jienv ndau njormh ninh mbuo daaih laaic yie. Mbatc mbiauz kuaaic njoux ndiev loh wuov mouz. Zuqc haaix nor baeng wuov daaih ninh daaih zaqc cung. Baeng pien pien nor mingh ga'hlen. Baeng daaih zaqc cung. Kuaaic zuqc ndiev nyei aqv. Dangh nzengc wuov ninh wuov. Kaaix dorn nyei kuaaic nyei nyungc. Meih nyei siou nyei naaic. Naaiv mbuo siou diuh loh, mienh muoz-doic. Siou diuh nzuonx loh. Go home loh. Ih hnoi daaih gauh mv duqv mbiauz, mienh muoz-doic. Gauh mv duqv. Naaiv ninh mbuo siou nzengc lorqc, zengc. Zengc nyei gaengh siou. Deix naaiv nor naaiv, nziouv deix mv bei. Wuov mbiauz yaac mv nyanc diux, ga'naaiv ndui-ndui naaiv nor. Siou loh, mienh muoz-doic nzuonx. Siou diuh daaih nzuonx loh. Mbatc mv duqv lorqc, mbiauz mv nyanc. Deix maaih buangh oc, mienh muoz-doic. Nzuonx taux biauv daaih loh, mienh muoz-doic, mingh gorngv yietc dauh mbiauz mv duqv. Mbiauz mv nyanc diux. Mingh zueiz gorx jiex ndoqc hlen. Zueiz buo biei norm ziangh hoc yaac mv hiuv lorqc, zuqc ga'lauh mv hiuv lorqc, a'ndoi mbuo mingh zuqc nziouv deix nyei mingh i norm dorngx. Mbatc yaac mv duqv, jiex norm dorngx mbatc, laaic duqv gorngv mbiauz nyanc, mingh dieh norm dorngx mbatc mbiauz nyanc nor. Taux wuov mbatc yaac maiv duqv. Ih hnyangx naaiv, 2023 naaiv, daauh hnoi oix mbuo mbatc mbiauz. Mingh gau mv duqv, mienh muoz-doic. Hnangv nor laengz zingh mbuo mangc oc. Mbatc mbiauz jauv mbuo naaiv loh, mienh muoz-doic. Bun mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naanc. Buangh meih mbuo yiem da'nyeic hnoi, da'nyeic norm ziangh hoc, ih hnoi aqv, mbatc mbiauz jauv aqv, buangh mbuo nzengc njiec mbuo naaiv, mbatc gau mv duqv mbiauz, mienh muoz-doic aac. Ok, mbuo naaiv oc. Bye bye.